sã skùńcził òkres dzejaniô. A to béł nôlepszi òkres w mòjim żëcym. Czasã mie sã nie chce spiewac kaszëbsczich nótów, bò tegò je jich za wiele, ale czasã je tak, że lëdze sã domôgają. Kùńczimë i dzãkùjemë, më kùńczimë. Chtos sã zgłosi: „Proszę pana, a czy pan śpiewa kaszubskie nuty?” „Tak, ja śpiewam.” „Przepraszam, ja zapomniałem”, tej jô zaspiéwóm, nié? Czasã je tak, że niejedny chcą dwa razë, żebë to zaspiewac, tej mùszã spiewac to dwa razë. Jak më mieszkalë w Pôłczinie, tej mój òpa wiedno przëchôdôł do nas, do chëczi. A nôbarżi tak w lece, jak béł grzëmòt. Mòja mama mia wiedno strach przed grzëmòtã. A jak òpa przëszedł, tej òpa tak mamã ùspòkòjił: „Ò, to je w mòrzu, to nie je tak zle”. A tej wieczorama tej òpa nama òpòwiôdôł pòwiôstczi kaszëbsczé. Ale òpa pòtrafił òpòwiadac tã gôdkã kaszëbską. A tej teater, Kôpa z Gãsë. Tej më òdtwôrzalë so teater pò kaszëbskù. W Pôłczinie, w Czëskùli. Tam jak Kôpa z Gãsë, nié blós jô, ale mòji kòledzë, kòleżanczi, tej më tam teatrë òdgriwalë. A tej zôs pózni pierszi kònkùrs gawãdzarzy we Wielu. Jô jachôł na pierszi nié, ale na drëdżi kònkùrs do Wiela jô jachôł. I tam jô zdobéł drëdżé miejsce. I òd tegò czasu przez 130 lat jô jezdzył do Wiela. A tej téż słówka kaszëbsczé. Bò niejedny mielë tak jak mój tesc. Taką piãkną kaszëbizną gôdelë, jô sã czasã smiôł. I jô to notowôł, te wërazë, co są baro mało w ùżëcym. I to mie wiedno interesowało. Kaszëbizna, kaszëbizna, wszëtkò, co dotëczi Kaszëbów, tim jô sã interesowôł. Zôs pózni jô sã nawet interesowôł tim, co Kaszëbi przódë lat jedlë. Kùchniô kaszëbskô naszô regionalnô, ta tradicyjnô. To mie baro cekawiło. To sã zaczãło, jak szkòła w Pôłczinie òtrzima miono Antona Abrahama. To sã zaczãło, to sã ten teater zaczął. Bò më sã, całô szkòła, wszëtcë sã mùszelë ùczëc wiersza „Abraham w Wersalu”. Idę od morza słynnego z bursztynów, kiedy władali lechiccy królowie, kiedy krew naszą toczyli Krzyżacy, kiedy lud wierny gnębią Germanowie. Idę światu powiedzieć o krzywdzie Kaszubów, którzy z Polonią przysięgli żyć razem i którzy nigdy nie łamią swych ślubów. Mie to sã ten wiersz tak ùtkwił w pamiãc, jô to znajã do dzysô, a jô miôł w ten czas 12 lat, jak szkòła òtrzima miono Abrama. I tej jô wiém, jô w jizbie recytowôł ten wiersz. A mój òjc czasã, jak òn to czëł, jak jô głosno gôdôł, recytowôł, ej, nasz Józef teater òdgriwô ù górë. Më mielë to dobré dzecë w szkòle, że nama tak mòże szkólny, niejedny tak mòże krzëwò wzérelë, że më pò kaszëbskù gôdelë, ale to tak jaż nie bëło tak zle, że nama tak nie zabranialë. Jô ju béł kawalerã tej. W Swôrzewie béł òdpùst. Jô szedł z òdpùstu piechti z kòlegą, më szlë nazôd do Pôłczina i pòd Górą Pôłczińską dwóch kòlegów z Gniéżdżewa jachelë na mòtorze. To béł Roman Cylków i Jerzi Ryńców. I Roman Cylków gôdôł: „Józef, më mómë do ce prosbã, nasz tatuś prowadzy teater w Gniéżdżewie. I më bë baro chcelë, żebë të nôleżôł do teatru. Czë të bë chcôł nôleżec do teatru?” I jô, no, jak jô sã ùceszëł, jô sã ni mógł dożdac, żebë... Tej jô z Pôłczina do Gniéżdżewa dojeżdżôł do teatru. Hanka sã żeni. Piãkny czas to béł. I tam jô òpòwiôdôł gôdczi kaszëbsczé midzë aktama, wicë taczé kaszëbsczé. I to mie wcygało, ten teater mie baro wcygôł. A pózni zôs do Strzelëna. Hanka sã żeni, pò tim teatrze pózni më mielë na pòdstawie Drzéżdżóna Mónika, a tim, to béł Testament, Testament 2, ale Testament 2 téż béł film nakrãcony, Testament pierszi, ale drëdżi to bëło blós na scenie nakrãconé. Më wëstãpòwelë z Testamentã pò tëch klubach, wszãdze më jeżdżëlë, 49 razy. Terô dôjta mie jednégò sznapsa, jô so mùszã na òstatkù jedno wësmarowac. Sznapsa? Jô nie chcã arbatã, ale sznapsa, nie czëjeta wa? Testament. Jô wama dóm testament. Jô wama dóm testament, wa. A tej jô napisôł scenariusz „Na sztatk sã chce żenic”, takô kòmediô kaszëbskô. I to më téż wëstawilë i téż baro wiele razy, przeszło 30 razy më z wszëtczima sztukama më jezdzëlë pònad 30 razy. To bëło baro wiele. Razy trzë to i 90. Pierszi to bëło taczi zespół Klon, Zbyszek Różyńsczi z Pùcka, Zyga Hertów niebòszczik i béł Jerzi Łusk, taczi, òni założëlë taczi zespół Klon. Jô z nima jezdzył, ale jô wëstãpòwôł w przerwach jakò gawãdzôrz. Pózni, jak më założëlë zespół Trio Kaszëbsczé Pomerania, Wòjtek Czerwińsczi, Jerzi Łusk i jô, tej më baro wiele më mielë wëstãpów. No nié to, że jô sedzã doma terô. Jô terô mdã pisôł taczé wspòmnienia òd dzecnëch lat tam do pełnoletnoscë, jak sã rzecze. Ò Pôłczinie chcã òpisac, tam ò tëch starszich lëdzach, z tima, co jô żił razã w Pôłczinie, bò jô tam wiele znajã. A tej z przekazów, co mie òpa gôdôł ò wòjnie w Pôłczinie, jak mieszkańcowie Pôłczina tã wòjnã przeżëlë, bò tam tragediô bëła téż wiôlgô. Téż pôrã lëdzy, co nie wrócëło z wòjnë, a tej krótkò Piôsznica. Lëdze żëlë w strachù téż. I to trzeba òpisac. Jô to chcã òpisac terô. Jô tak na razie to móm w głowie. Ale jô terô tã zëmã jô so móm òbiecóné, że jô to chcã zrobic, żebë nie sedzec tak doma bezczynnie i nick nie robic. A téż jak jô w mùzeùm robił w Pùckù, tej mie zależało na tim, żebë jaczis kònkùrs pòwstôł w Gnieżdżewie. Temù, że ò Gnieżdżewie pòwsta nôwicy tëch gôdków Jana Patoka, „Figle gnieżdżewskich gbùrów”, a jô bë chcôł, żebë w Gnieżdżewie béł jaczis kònkùrs. Jô to robił w mùzeùm. Jô tak so mëslôł, to bë bëło fejn, żebë kònkùrs na gôdkã kaszëbską. I jô gôdôł z direktorką mùzeùm, direktorka gôda, że jo, żebë to robic, mùzeùm sã w to włączi, kònkùrs, bë nie zabëc mòwë starków. Jô móm nawet kronikã z pierszégò, w kòmisji béł niebòszczik Drzéżdżón, niebòszczik Klémens Cülka i niebòszczik Marian Celin. I to béł òstatny program na pierszim, bë nie zabëc mòwë starków. Izabela Trojanowskô, to béł ji òstatny program, co òna zrobiła, a za pôrã dni Izabela Trojanowskô, më czëlë w telewizji, Izabela Trojanowskô nie żëje. Pózni ùmarł Drzéżdżón, ale kònkùrs òstôł. A tej wiele platków më téż, jô móm wëdóné z gôdkama kaszëbsczima. Radio Kaszëbë wëda mie nama płëtkã Kapela Plesta. Tam je pôrã gôdków i pôrã piosenków, co jô spiéwóm, i piosenka „Tu nasza zemia”. Zespół Morskie Fale téż jô założił w Strzelënie. Janka Cyskòwskô, swiãti pamiãcë, i tam pòwsta własnie piosenka „Tu nasza zemia”. Janka napisa słowa, a jô te słowa wzął, òna gôdô: „Józef, jô móm napisóné”, tak skromnie, òna: „Jô móm napisóné piosenkã jedną kaszëbską”. Jô przëjachôł dodóm i tak cos, żebë jak mùzyka do tegò, do mùzyczi jô ji nie stwòrza. Ale mie ta mùzyka jakòs tak, jak to czëtôł, „Tu, gdzie istnieje”, to je tak, „Tu, gdzie istnieje” i ta mùzyka. Ale pózni më jachelë na próbã, tej to Andrzejowi niebòszczikòwi Pòtrekùsowi, bò òn grôł na akòrdeónie, òn to zagrôł, bò òn chùtkò lapôł, jemù wëstarczëło zanucëc. A tej na nastãpną próbã tej më wszëtcë zabëlë. Ale tam ju béł magnetofón, stôri magnetofón, jesz niebòszczëca Żëczkòwô bëła klubòwą, taczi szpùlowi magnetofón Grundig, tej më to nagrelë, żebë nie zabëc. Ale më magnetofónu nie pòtrzebòwelë, bò më wszëtcë zapamiãtelë. Robòtë jô móm wiele. A tej jak jô bë ni miôł nick do robòtë, tej jô so sadnã do roblëruszczi, do tobaczi, bò to jô téż pòtrafiã robic. A jak nié, te diabelsczé skrzëpce, instrumentë kaszëbsczé bë mógł robic. Tak że jô sã ceszã. Robòtë jô móm wiele. I pòzdrôwióm wszëtczich Kaszëbów. Chcemë sã trzëmac razã. Më Kaszëbi, më pòwinni sã trzëmac razã.